Evento di anochi tabata duna reconocimento na hobennan cu a sobresali den nos comunidad, varios organisacion social, deportivo, di enseñansa, di arte y cultura a nomina hobennan, di cual nan ta pasa den un comision cu ta wordo mira e criteria si en berdad e hobennan aki merece di wordo reconoci y di cual na final nos a haya varios peticion. 57 hoben a logra pasa e criterianan, di cual awe nan ta wordo reconoci. Mesun momento nan ta wordo invita pa participa di un trayecto den di 6 siman durante vakantie grandi, di cual den trayecto di Poder di Hubentud nan ta bay haya diferente conocimento, diferente seminario educativo pa nan por yega na nan propio proyectonan pa beneficio di nos comunidad. Na final di temporada tin un hoben cu ta gana Poder di Hubentud y un grupo tambe cu a crea un proyecto lo por gana e Poder di Hubentud, di cual nos premira cu esaki lo yega su final dia 16 di augustus, di un evento grandi cu nos kier organisa pa hobennan di Aruba pa celebra 10 aña di Poder di Hubentud y clausura tambe e vakantie grandi pa nos yama bon bini tambe den aña escolar nobo. Kiermen nos ta hopi contento e aña aki pa prome biaha den historia. Y asina tanto hoben, e interes ta hopi grandi aña aki, manera boso mes mira aki na Balashi Beer Garden, nos tabatin varios localidad pa hiba e actividad aki, un actividad sorpresa, pero na final, mirando e demanda di reaccion cu nos haya, nos a opta ora pa un lugar mas grandi, di cual awe el a duna su resultado exitoso.